Backgroundnya kok gitu. Backgroundnya cuma sedikit lagi. Ini laptop Eca, chargernya bagus nggak? Chargernya udah disiapin? Hah? Ini bisa dipakai nggak ini? Headset. Ini gimana nih, Bapak? Ini chargernya. Salah. Looking for the best music for your videos? Then you should check out Artlist. Halo, Bapak Audi. I give you Pak Audi. Bapak, itu Pak dipanggil kok, Pak. Mana? Audi. Mana? Halo, Kak. Ya, udah ready. Enggak, itu nanti kan yang pertama kan biar kita koordinasi dulu kita sebelum banyak orang. Jadi nanti kan salam pembuka. Kau dengar suara kakak kan? Bagus nggak suaraku? Ya. Gimana? Nih? Halo. Bagus, bagus suaraku kan? Kedengeran? Bagus, bagus. Putus-putus. Bagus, Kak. Putus-putus suaraku ya? Enggak, enggak. Hah? Enggak. Bagus, bagus. Bagus. Apa? Bagus. Oke, oke. Jadi nanti pertama nanti kan salam pembuka dari kakak, kan? Jadi kakak jelaskanlah nanti pertonggoan ini kan. Baru nanti ketika kakak sampaikan tata ibadahnya, share-lah tata ibadahnya gitu ya. Ya. Share. Pada saat kakak bilang tata ibadah malam ini, langsung kau tunjukkanlah share-nya kan. Share tata ibadah. Ya udah, ketika kakak votum, votum yang kau sorotin gitu ya. Iya, kakak votum, votum sorot. Dan betul, seterusnya. Ya. Itu ya gitu aja, kayak apa nomor rekening, Kak? Nomor rekeningnya Ben Hur deh. Nggak usah, nggak apa-apa. Kalau itu nanti di-share di sektor masing-masing aja, tinggal kau bilang aja, tawarkan aja kalau mau. Jadi nanti kan kita bernyanyikan lagu ini sembari mengapakan, sambil mengumpulkan galangan. Jadi bilang galangan teknisnya itu bisa ditransfer ke rekening bendahara kuria, kan? Bisa melalui pengurus sektor. Kami akan memberikan ke, jadi ada jalurnya itu gitu. Oh, iya, iya, iya. Ya gitu aja sampaikan. Kalau rekening kan nanti bisa kita share melalui WA. Melalui WA, Kak, ya? Ya gitu aja. Baru nanti setelah selesai ibadah, seperti biasa, kau kasihlah nanti kesempatan. Kan nanti kan ada porhanger kan? Iya. Gitu aja. Kau kasih kesempatan berbicara lah mereka. Kan ada Setelah tonggo panutup kan? Iya, setelah tonggo panutup. Setelah tonggo panutup, Kak aja kali yang ngomong, Kakak ngomong ke ini untuk tugas-tugas. Enggak, kau aja lah langsung sekretaris kau. Oke, oke, sip, sip, oke. Kau aja. Ya, ya, ya. Oke, Kak. Kira-kira lagi yang mau ditanyakan? Kalau misalnya jongjong kuria nggak, gimana ya kira-kira? Nggak usah perlu dibilang jongjong kuria ya? Nggak ada jongjong kan? Aku aja duduk. Iya, makanya lucu banget. Nggak ada jongjong. Kan aku votum. Mana ada jongjong kuria? Iya, iya. Ya. Coba dulu lihat ya, biar kita share dulu kali ini ya. Bentar dulu. Aku belum dibuat co-host ini. Si Ecuy belum bergabung ya? Udah, tapi belum co-host nih. Ecuy udah bergabung. Halo. Halo. Ketua sektor 1, kenapa panggil-panggil tawar tadi? Ini. Gak ada, Boto. Ah, sehat, Boto. Sehat walafiat. Tuhan. Horas, horas, horas. Iya. Tadi ditawarkan katanya, jadi ih, kok dipanggil. Oh. Iya ya, ai, kurang niam. Oke, selain, sekalian ini dong nih Bapak Pendeta kita ini, tata ibadah kita malam ini, Boto. Iya, iya. Jadi halani kondisi Zoom kan, tetap berdasarkan dari agenda, tapi kita sederhanakan kan, suhut lang dong. Jadi Iyalah. Apakan dulu, Dek Kris? Setelah itu apa, Dek? Tata ibadah, setelah itu biar ditengok Bapak Pendeta juga. Ini udah, bisa lihat nggak? Nah, iya, teruslah. Ah, baru votum, ya, na paduahon? Oh iya. Buku Haleluya. Nanti itu teksnya nampak kan, buku Haleluya itu kan? Bisa nggak? Ada ini video, Kak. Kita dalam bentuk video kita buat ya, Kak, ya. Ah, coba, oke. Terus nanti kayak mana kau mandoding kuria? Gini bilang, kita bisa mandoding tapi di-unmute. Semua di-mute. Iya. Di-unmute, unmute tetap. Iya. Jadi mandoding dari rumah tapi di-unmute ya. Ya, jadi nanti di awal nanti, Kak. Mungkin lebih tetap bilang. Ya, kata pembuka di awal, nanti baru setelah itu kan puji hita Tuhanta marhite doding buku Haleluya nomor 408 ayat 1 sampai 2 kan gitu kan. Ipangido hanami hita haganupan ase i-mute. Jadi kalau bisa jangan gitu lagi. Makanya aku host biar langsung ku-mute semua. Host yang bisa nge-mute itu, Bang. Gitu, Kak. Udah, udah, lanjut, lanjut. Oh. Udah. Halo. Aku lagi di pertama. Kenapa? Iyo, iyo. Jadi mesti di sini, Kak, inisiatif host ini mematikan karena yang namanya jemaat kan bisa aja asik, lupa ya kan, baru gabung. Jadi sangat terganggu kalau misalnya kita berhenti dulu untuk menyatakan supaya di-mute. Iya, kalau dia langsung respon cepat. Kalau enggak kan jadi ini mengganggu jalannya ibadah. Jadi sebaiknya sih di sini standby host untuk langsung mute all. Jadi semua di-mute. Halo, Kak. Baru? Halo. Dengar nggak, Kak? Dengar, dengar. Nah, jadi gitu. Supaya Ini si Ecui lagi telepon aku deh, Ecui, Ecui. Oke, lanjut dulu ya, lanjut dulu ya. Ini baca Parmahan na Madear. Ya. Nomor, bentar ya, Kak, sebentar. Nah, ini berhubung karena kita nggak punya dari pusat itu nggak ada, Kak. Udah kami lihat aplikasi untuk apanya, apa namanya, softwarenya nggak ada. Mengetiknya ini lumayan apa? Halo, selamat malam. Selamat malam. Halo. Jadi, haganup hu-unmute, hu-mute ganup, hu-mute. Jadi kinain na boi mambuka mute. Oke. Halo, selamat malam. Halo. Jadi, iya, boleh, ya. Haganup hu-unmute, hu-mute ganup, hu-mute. Jadi kinain na boi mambuka mute. Di buku sana, di buku yang sana, Dek. Bukan di sana, di sana. Buku biru, pakai model anu. Parmahan na Madear. Nggak di atas, di bagian bawah. Cari buku Parmahan. Halo. Bukunya setengah Alkitab, Dek. Halo, halo. Halo, jadi haganup i-unmute, jadi sekinai na sihol marsahap atau mamboan acara, baru hubuka, sonang ribut. Anggo misalni berarti ham maningon standby ma ise holi marsahap do pai kan? Ai ma ge sharing ma ge ise petugas ni ai, ase langsung hubaen ke John. Ai do kan? Halo. Ya, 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 oke lah. Pe ma ham dah. Jadi, halo. Ase unang ribut ge, mengantisipasi hita ase homi partungguanta tene. Iya, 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 iya. Berarti ham ma holi ada mamen sahap, aha ni da, standby. Oke, ya, oke. Jadi sekinai giliran ni ise ase langsung huboto ge, coba buka ge. Ya, ya. Oke. Sonari buka lobei ganup da. Buka ham, ya, ti, pe ma ham. Dek, jangan masuk-masuk ke kamar ya, Dek. Bapak Audi. Oke, Kak. Aku keluar dulu sebentar ya. Kayaknya tadi Ecui telepon aku. Sampaikanlah sama boto sekjen. Ya, aku Potum, kau Doding, Ecui, Luas Syafaat. Itu aja. Ya. Bang Luas Syafaat dia. Ya, jelaskanlah sama Boto Sarlen apa ibadah kita itu ya. Udah didengar kok, didengar ini. Oke, aku leave dulu sebentar. Oke, gue, Kak. Sebentar. Kakak itu. Hah? Ada. Ada yang nanya timun, giliran dibikin timun, gak ada yang nanya. Itu doang yang belum kefoto itu. Strainer besok. Strainer. Masker. Yang lainnya udah. Holong na humbani Tuhan, na roh humbai Jesus in, sai totap do marsinondang holong ni Tuhanta in. Sai sondangkon ma holongni das bai hagolapan in, ase haganup pardousa. Dah. Halo. Tiga. Buka ma. Shalom. Shalom sama Mas Dekris. Halo. Buka. Iya, iya. Kalau bisa ngomong itu kalau lihat ini. Kayak mana kita mulai, Dek? Udah ready kalian? Oke, ready, Kak. Yang bawa. Oke, semua udah lengkap ya, Kak, ya? Iya, udah bawa ya doa syafaat udah ya, udah tahu toh ya. Doa syafaat sudah, yang bawa ampilan sudah. Oke. Pak, mana Boto Sekjen? Boto Sekjen? Halo. Kita masuk ya. Ya, jadi nanti kalau ini kan saya mute semua, saya mute semua. Semua peserta mute. Jadi nanti pembukanya saya akan kirim di sini untuk membuka sendiri di situ ya. Halo. Halo ya. Nah, nanti untuk membukanya dari sini membuka mic-nya. Contoh ya, kita buat contoh dulu ya. Oke, saya contohkan misalnya seperti ini. Ini akan Suaranya Boto ini di-unmute-nya. Boto, unmute aha ma i, Boto. Boto Sekjem. Lang tartangar suaramu. Ah, oke. Ah, jadi teknis ni sonai da. Iya, iya. Oke, mantap, mantap. Jadi anggo sihol mulai homa sai hu-unmute ganup, tapi anggo HDP saling sapa menyapa silakan. Oke, saling sapa dulu da. Ya. Oke, shalom ma banta ganupan, sektor 1. Sektor 1, mana suaranya? Nggak ada sektor 1 ini, sektor 2. Shalom. Shalom. Shalom, sektor 1 dong. Abangnya di mana aja dulu? Shalom, sektor 2. Halo. Shalom. Sorry, John. Biar masuk ke sana, biar masuk ke sana. Emang bisa, bisa. Sektor 3. Ya, kita sektor 3 hari. Halo. Salam sektor 3. Halo juga, halo juga. Hidupin, hidupin dulu nya. Biar ini ke sini, biar ini ke sini, kan. Ketua sektor 2. Dong, dong, roh ketua sektor 2. OTW. OTW dope, OTW. OTW dope. Ya. Ada gambar. Mana? Ipaima hita do ketua sektor 2, lanjut do hita. Ya, lanjut aja. Lanjut. Jam 7 lewat 5 kemari. Iya. Lewat 10. Ah. Oke, oke. Ya, lanjut, lanjut. Ya, oh ya. Sebelum kita lanjut, sebentar hubani Bapak, apa, Bapak Iel, Bapak Ecui. Bapak Ecui, shalom, halani ma, Bapak Ecui. Ya. Oke, siap do ham bertugas. Na ija pe dear, Kak. Na ija pe dear. Na ija pe dear. Oh, berarti inang ai ma da. Ah, age kakak ai dear. Oke, dear. Oke, mantap. Ya, terima kasih. Jadi boto sekjen, mulai hita ma partonggoanta da. Ya, ya. Oke. Jadi minta HP-nya. Oke, salom ma ya tong hanami hubanta ganupan. Jadi borngin on buka hita ma partonggoan gabungan sektor sada, dua, tolu melalui Zoom meeting link GKPS Cililitan. Nah, bertugas bani borngin on, ai ma au sandiri akan masuk votum, lalu baca parmahan na madear. Dob konsi ai na mamboban handoding hasomanku Bapak Samas Dekris Purba. Baru doa atau tonggo sapaat Inang Nyonya Yosri Siringoringo atau Nyonya Samas Dekris Purba. Na mamboban hita humbani ambilan ai ma Bapak Pendeta Juniaman Saragih. Jadi na songon tata aturanta bani borngin on, seperti biasa bani partonggoan, tetap do hita memakai model humbani agenda, tapi isederhanahon hita halani kondisi lang dong suhut dan kondisi panorang. Dob konsi ai tetap do hita markolekte, kolekte tetap ibere hita jalurni songon na somal, ai ma melalui isi form Google Form kehadiran, tuliskon hita ma ijai sadia kolekteta. Atap boi mungkin hita lape boi menuliskan, boi do langsung transfer hita hubani bendahara kuria kolekteta atau humbani pengurus sektor. Ai ma jalur-jalur kolekte. Jadi arap uhurta riap, dukung hita ma pemasukan kasta melalui kolekte. Dan terakhir, hubanta na mengikuti partonggoan borngin on, tetap do mengisi Google Form na domma isiapkon sekretaris jemaatta. Ai ma humbanami tugah-tugah, jadi sebelum ibadah imulai, isampehon hanami tata ibadahta. Tata ibadahta ai ma songon na i-share hanami, na parlobei ai ma votum introitus tonggo, na ibobanhon hanami, dob konsi ai doding Haleluya nomor 408, dob konsi ai baca parmahan na madear, dob konsi ai mandoding Haleluya nomor 350, dob konsi ai tonggo pangapition, dob konsi ai mandoding dan ibobahon Bapak, dob konsi mandoding, ibobahon Bapak Pendeta ma ambilan, selesai ambilan, langsung ma itutup Bapak Pendeta tonggo penutup pakon pasu-pasu. Dob konsi tonggo penutup pakon pasu-pasu, ramah tamah ma hita tongkin hubani pimpinanta. Ai ma tata ibadah na domma iranggi hanami. Jadi ase pasirsir hita ma hauhuronta, mulai hita ma ibadah, ibere hanami hubanta na i rumah masing-masing, tetap do hita mempersiapkan secara rohani, ibere hanami panorang saat teduh. Amin. Mulai hita ma ibadahta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah ma bangsa na mambahen Jahowa Naibatani, ai ma bangsa pinilihni, gabe parbagianni bani. Haleluya. Tonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur, bani panorang on roh do hanami hu Bamu, martarima kasih mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami Ham do na mangojur uhur nami, mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaonMu ampa hapintoranMu. Halani ai, sai maidop ma uhurMu hubannami. Sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma hanami. Amen. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta marhitei buku Haleluya nomor 408, bait 1 pakon 2. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap ma Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bai atap na i babou, janah olophon ma Ia parmalas uhur. Sai tarbarita bahen goranNi, gok halongangan ganup jadi-jadianNi. Puji Tuhan, haleluya. Marmegah gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayakNi, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ningon hu Bani do ganup unduk marsombah. Sai tarbarita bahen goranNi, gok halongangan ganup jadi-jadianNi. Puji Tuhan, haleluya. Mambasa parmahan na madear. Parmahan na madear banta bani tanggal 11 Februari. Na mangkaholongi janah paluahkon hita. Ampa humbani Jesus Kristus, saksi na bonar in, na parlobei tubuh humbani na matei, sigomgom sagala raja ni dunia on. Ia na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dousanta marhitei darohni. Tartulis do hubani Pangungkabon 1 ayat 5, hatoranganni. Ia rimpun ni Bibel ai ma holong. Holong na ipataridohkon Tuhan Naibata marhitei Jesus Kristus. Holong na paluahkon jolma humbani dousa pakon hamatean. Iproklamirkon apostel Johannes hata on bani kuria-kuria na pitu na i Asia na ijia. ase ibotoh kuria ai onjolan ni haporsayaonni, ase ulang ganggang dorngos sidea mangkaporsayai Tuhan Jesus. Janah Ia Jesus, in ma saksi na bonar, na patut sihaporsayaon, na dob dong do Ia humbani mungkahni. Ia do Raja ni sagala raja, na so marbona, na so marujung. Haluahon sedo halani pambahenanta, halani holong ni Jesus Kristus do. Ijon ma parbedaan na banggal ni haporsayaonta marimbang agama na legan. Ge pe sonai ulang hita salah, lang mararti na so porlu be marpambahenan na madear. Atap boi ma iopot hita manlahoi dosa, lang. Halani holong ni Naibata do paluahkon hita, maningon do bahenonta balos na patut ase haluahon na binereni. Haporsayaon na dong banta maningon marpambahenan na taridah, na boi ijalo, janah iahapkon halak na legan. Halani Kristus saksi na bonar, hita pe maningon dihut gabe saksini. Manaksihon paboa Jesus Anak ni Naibata, na dob puho humbani na mate, manaluhon dosa. Anggo ihatahon hita gabe saksi, lang ase ganup hita margiliran marambilan, hu kehen hu huluan, gabe lang ihorjahon hita horja ari-ari. Lang homa maksudni ase ganupan pagori ni kuria maningon gabe sintua, syamas, pandita atap panginjil. Lang na porlu ai ase ciri khas ni na hakristenon songon na ipataridohkon kuria mula-mula, na ipataridohkon hita ibagas parsaoran ari-ari. Ai ma totap bani podah ni apostel, rup martonggo, sada parbagianan, rup dihira sidea artani, sauhur, anjaha rosuh uhur ni simbuei mangidah. Atap songon pakatahon ni apostel Paulus, ai ma marparlaho, marguru hubani Tonduy na gok ibagas holong, malas ni uhur, damei, lumbang ni uhur, habasaron, halayakon, haporsayaon, halamlamon, ampa panrajaion diri. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani holong ni atei-Mu na dob ijalo hanami. Urupi Ham ma hanami, ase poltik ijolom hanami haluahon na humbamu, janah ase ipataridahkon hanami haporsayaon na manggoluh humbani horjanami ari-ari. Amen. Holong na humbani Tuhan sai totap do marsinondang. Puji hita Tuhanta use marhitei doding Haleluya nomor 350, bait 1 pakon 3. Sondangkon ma holongni das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Sai saksihon ma hatani, tonggo pangapition humbani Inang Yosri. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa di surga, kami datang ke hadapan-Mu, kami mengucap syukur untuk setiap kebaikan dan kemurahan Tuhan Allah. Kami mengucap syukur Tuhan, kalau pagi, sorry, kalau malam hari ini kami bisa beribadah partonggoan sektor 1, 2, dan 3, semuanya hanya karena berkat kebaikan dan kemurahan Tuhan Allah. Terima kasih Tuhan, untuk semua media yang Tuhan Allah sediakan bagi kami sehingga ibadah partonggoan kami dapat terlaksana dengan baik malam ini. Bapa, kami juga berdoa untuk bangsa dan negara kami. Tuhan, kami khusus membawa dalam doa Bapak Jokowi sebagai presiden kami. Tuhan Yesus, bantu beliau, Tuhan, di dalam membuat semua kebijaksanaan untuk mengatasi pandemi COVID-19 yang sedang melanda Indonesia khususnya. Bapa di surga, kami memohon supaya semua kegiatan vaksinasi yang sedang diadakan supaya dapat terlaksana dengan baik dan efektif di dalam menangani pandemi COVID-19 di negara kami. Bapa, kami juga berdoa untuk gereja kami, GKPS Cililitan khususnya yang kami kasihi. Engkau mengetahui, Tuhan, banyak umat-Mu yang terdampak COVID-19, baik secara kesehatan maupun secara ekonomi. Kiranya Tuhan, Engkau yang menolong, menopang umat-Mu, jemaat yang Kau kasihi, Tuhan Yesus, sehingga kami boleh bangkit, Tuhan Yesus, di dalam menghadapi pandemi COVID-19 ini. Kami tetap berpengharapan kepada Tuhan, berpegang teguh kepada janji Tuhan, kalau Tuhan yang akan menolong kami di dalam melewati semuanya. Bapa, kami juga khusus berdoa untuk anak-anak jemaat-Mu, Tuhan Yesus, yang tading maetek, bahkan juga Bapa Duda, bahkan juga Inang Naomi. Kiranya Tuhan Allah yang mengasihi, yang terus menopang mereka, Tuhan, di dalam menghadapi segala hal di dalam kehidupannya. Kasihanilah mereka, Tuhan, cukupkan kebutuhan mereka. Kami juga berdoa, Tuhan Yesus, buat setiap anak-anak di GKPS Cililitan yang mengikuti pembelajaran jarak jauh. Untuk semua fasilitas yang mereka butuhkan, Tuhan Yesus, berkatilah, Tuhan, cukupkan fasilitas internet, jaringan wifi internet yang lancar, Tuhan, sehingga dapat mendukung PJJ dengan baik. Kami juga berdoa, Tuhan, berikan hikmat dan bijaksana kepada setiap orang tua di dalam mendidik, membimbing anak-anak pada saat PJJ di rumah. Bapa, kami mendukung dalam doa untuk semua kondisi rohani umat-Mu, Tuhan, di GKPS Cililitan. Engkau tahu, Tuhan, kami beribadah menggunakan live streaming, Tuhan Yesus, sejak bulan Januari yang lalu. Tetapi sekalipun kami beribadah dengan live streaming, kami memohon biarlah hati kami, Tuhan Yesus, tetap melekat kepada Tuhan. Hati kami tetap berpengharapan kepada Tuhan. Kasihanilah, Tuhan Yesus, umat-Mu, Tuhan. Kami mendukung dalam doa, Tuhan, untuk Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga yang saat ini sedang dirawat di rumah sakit. Tuhan Yesus, Engkau yang mengetahui kondisi Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga, kiranya Tuhan Allah yang memberkati setiap tim paramedis, setiap obat yang dikonsumsi, setiap makanan minuman, supaya itu menjadi perpanjangan tangan Tuhan di dalam menyembuhkan Bapak Pendeta. Tuhan, kami juga berdoa untuk setiap anak-anak-Mu di sektor 1, 2, 3, bahkan di GKPS Cililitan yang sedang sakit, Tuhan. Kami membawa dalam doa semua saudara-saudara kami ini, sembuhkanlah mereka, Tuhan Yesus. Pulihkanlah mereka, Tuhan Yesus. Kasihanilah mereka dengan kebaikan dan kemurahan Tuhan Allah. Tuhan Yesus, kami berdoa, Tuhan, untuk Bapak Pendeta kami yang akan menaburkan firman-Mu, Tuhan, sebentar lagi. Tolong berkati, Tuhan, supaya firman yang diberitakan oleh hamba-Mu, Tuhan, boleh remah di dalam hati kami, menjadi kekuatan bagi kami, Tuhan Yesus, di dalam menjalani kehidupan kami. Kami berdoa buat setiap hamba-hamba-Mu, majelis, Bibelvrouw, pendeta, berkati pelayanan mereka Tuhan, sehingga menjadi pelayanan yang berbuah di hadapan Tuhan. Banyak hal yang kami lakukan yang mendukakan hati Tuhan, kami memohon pengampunan yang daripada Allah. Dalam nama Yesus, kami berdoa bersyukur kepada Allah yang hidup. Amin. Paima hita ambilan humbani Pandita Juniaman Tawar Saragi, puji hita use Tuhanta marhite doding Selidiki Aku. Irik Patupu Galangan. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau datang. Ambilan na iboanhon Bapak Pandita Junia Mantawar Saragi. Bere nami panorang. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, diatei tupa ma sombah nami Bamu Tuhan, malas uhur nami, manipadi bagas sadari on, iahapkon hanami do sonaha panjagaionMu bannami. Na tongtong mangiring-iring pargoluhon nami, mamasu-masu pargoluhon nami das bani ombas on. Janah bani borngin on Tuhan, domma roh hanami laho marparsaoran hu Bamu. Bani partonggoan nami, irik Ho ma sihol hanami marhitei partonggoan on laho manjalo tadah ni partonduyon na humBamu. Domma sirsir hanami haganupan Tuhan laho manangihon Ham. Ase roh ma Ham, marsahap ma Ham hu tongah-tongah nami. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta, bani borngin on, ai ma tarsurat bani 2 Raja-raja 2, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 11. 2 Raja-raja 2, 1 das hubani 12, sonon ma hata ni Naibata. Dear ase irik-irik hita, Bapa Inang, age niombah nami na mungkin dihut bani partonggoanta on. Tarangkat si Elias hu nagori atas. Sanggah na sihol alopon ni Jahowa si Elias hu nagori atas marhitei halisungsung, bingkat ma si Elias pakon si Elisa hu Gilgal. Dob ai nini si Elias ma hubani si Elisa, tading ma ho ijon, ai isuruh Jahowa do ahu laho hu Betel. Tapi nini si Elisa ma, songon sintong ni manggoluh Jahowa anjaha manggoluh homa ham, seng anjai tadingkononku ham. Jadi tuad ma sidea hu Betel. Dob ai luar ma susian ni nabi ai i Betel marayak si Elisa, nini sidea ma hubani, domma ibotoh ham na sihol angkaton ni Jahowa ma tuanmu sadari on hun lambungmu? Jadi nini ma, eak, domma hubotoh, sip ma nasiam. Nini si Elias ma use hubani, mahua tading ma ho ijon Elisa, ai isuruh Jahowa do ahu hu Jeriko. Tapi nini si Elisa ma, songon sintong ni manggoluh Jahowa anjaha manggoluh homa ham, seng anjai tadingkononku ham. Jadi das ma sidea hu Jeriko. Dob ai roh ma susian ni nabi na i Jeriko marayak si Elisa, nini sidea ma hubani, domma ibotoh ham na sihol angkaton ni Jahowa ma tuanmu sadari on hun lambungmu? Jadi nini ma, eak, domma hubotoh, sip ma nasiam. Jadi nini si Elias ma use hubani, mahua tading ma ho ijon, ai isuruh Jahowa do ahu hu Jordan. Tapi nini ma, songon sintong ni manggoluh Jahowa anjaha manggoluh homa ham, seng anjai tadingkononku ham. Jadi rap mardalan ma sidea na dua ai. Dihut do homa 50 halak humbani susian ni nabi ai laho, tapi mandauh-dauh do sidea jongjong humbani sidea sanggah na das ai na dua nabi ai i topi ni bah Jordan. Dob ai ibuat si Elias ma mantelni, isorpih ma ai, dob ai ibokbokkon ma hu bah ai. Gabe manilah ma bah ai hu bornoh pakon hu buntu, jadi boi ma sidea na dua mandipar bani na horah. Jadi dob mandipar sidea, nini si Elias ma hubani si Elisa, pangindo ma hubangku barang aha na do sibahenonku bam, paima tarangkat ahu humbam. Nini si Elisa ma, dua lompit ma namin humbani tonduymu sogop hubangku. Nini si Elias ma mambalosisi, na borat tumang do na pinindom ai. Ai pe anggo ididah ho do tarboan ahu hun lambungmu, dapot ho ma ai. Tapi anggo seng ididah ho ahu, seng dapot ho ai. Jadi na mardalan ai sidea anjaha marsahapi, tonggor ma roh ma sada gareta apuy ampakon huda apuy manirang sidea na dua. Jadi naik ma si Elias hu nagori atas marhitei halisungsung. Dob ididah si Elisa ai, dilo-dilo ma ia, Bapa, Bapa, gareta ni Israel pakon siajak hudani. Dob ai seng ididah be ia, dob ai ibuat ma hiouni anjaha iribaki ma ai bolah dua. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang, hita haganupan. Horas. Ya. Dob konsi nari minggu na salpu ipukah hita secara sakuria partonggoanta, sonari masuk ma hita bani partonggoan per sektor. Nah, bani partonggoanta satorap on, sihol hita menguji lobei use tentang, halani domma dokah hita lang partonggoan. Hampir satahun lang partonggoan, bahkan selama tahun na salpu pe partonggoanta nyaris memang ya hanya dilakukan di rumah. Na gabe suku-suku hubanta, janah na gabe perenungan, domu bani teksta homa, topikta sadari on bani borngin on ai ma gabe juak-juak na setia. Gabe juak-juak na setia, hamba yang setia. Sebagai orang percaya ganupan do hita juak-juak ni Naibata. Sebagai halak na porsaya ganup do pagori ni kuria in sebagai hamba-hamba Tuhan. Baik ada dipanggil secara khusus memang untuk mangidangi sintua, syamas, pandita, ada yang dipanggil secara umum, ai ma kuriatta, tapi haganupan ai sebagai hamba Tuhan. Pertanyaanku banta, mari kita renungkan, masihkah aku setia? Dan bisakah aku setia nantinya torus partonggoan? Anggo itoruskon hanami ma holi partonggoan on, age pe mungkin melalui Zoom, i tongah-tongah ni rumah tangga nami. Ini jadi pertanyaan na menarik banta bani na mamungkah partonggoan on, Bapa Inang hita haganupan. Tuhan menantang kita sekarang, masihkah kita bisa setia i tongah-tongah ni situasi memang na borat na ialami hita? Masihkah kita setia ketika bahat paruntolon na idompakkon hita? Masihkah kita setia ketika ada orang-orang yang memang tidak mendukung kita? Masihkah kita setia ketika kita memang terpisah dari orang-orang sirang pakon halak na mungkin ihaholongi hita? Atap mungkin halani na borit on, gabe sirang hita tongkin, isolasi sidea, atau mungkin halani hamatean, itadingkon hita. Masihkah kita setia, Bapa Inang? Sahali nari, on ma langkah pertama banta ketika kita mau meneruskan partonggoanta on, ase boi hita menjadi pribadi-pribadi yang setia, Bapa Inang. Aha do setia? Setia ai ma menurut kamus bahasa Indonesia berpegang teguh pada janji. Berpegang teguh pada pendirian. Patuh, taat. Ai ma setia. Janah bani panorang on agak sulit do hita mencari orang-orang setia. Iya. Agak repot do hita sonari mencari orang-orang yang setia. Karena banyak orang melanggar kesetiaan. Melanggar kepercayaan na ibere hubani. Banyak orang yang tidak bisa berpegang teguh pada janji. Termasuk age janji sanggah pamasu-masuon, janji sanggah padidihon niombah, janji sanggah manaksihon niombahta, sai adong be do janjinta. Tapi banyak orang yang tidak setia. Adong tolu hal na mambaen hita kadang bisa tidak menjalankan janji. Adong tolu hal na boi melatarbelakangi hita masih lang setia. Na parlobei, boi do hape hita tidak setia. Karena apa? Karena keadaan. Ma isobut hanami nongkan. Karena keadaan. Jadi hati-hati nang, keadaanta sonari memang berat, tapi ulang halani on gabe lang setia hita. Na paduahon, orang tidak setia karena apa? Tadi karena keadaan yang pertama, na paduahon halani waktu. Karena waktu juga. Dokah tu paimahon, sipaimaon, ra do jolma lang setia, atadingkon ma i. Lang tongon i. Halani waktu, kelamaan juga. Baru na patoluhon halani jarak. Kadang halani jarak pe, alo, apalagi songon na padao-dao, ra do da, gabe hilang kesetiaan. Bani Tuhan pe, na tolu on berlaku do homa. Kesetiaan kita kepada Tuhan, kesetiaan kita kepada gerejanya juga, boi dipengaruhi na tolu hal on, Bapa Inang. Halani bani borngin on, sihol hita belajar tentang sebuah kesetiaan. Kesetiaan humbani si Elias. Sonaha i tongah-tongah ni na ibasa hita nongkan teksta 2 Raja-raja ai, idah hita hubungan antara Elias dan Elisa, antara bapa dan anak, pemimpin besar dan juga yang dipimpin. Tarangkat si Elias hu nagori atas, saya kira semua kita mengetahui, tahu ceritanya. Tapi adong hal na sihol idah hita do bani teksta on, Bapa Inang, tentang sonaha hita i tongah-tongah ni situasi na idompakkon hita, i tongah-tongah ni kesedihan na idompakkon hita, tapi kita bisa tetap setia. Lang piga dokah sihol terjadi perpisahan antara Elias dan Elisa. Ya, na pasti Bapa Inang, yang namanya perpisahan selalu menyedihkan. Yang namanya perpisahan sirang, berpisah, pasti selalu tidak mengenakkan. Marpusok ni uhur do si Elisa bani panorang ai, halani laho, teksta mangkatahon, laho ialop Jahowa ma si Elias. Pusok ni uhurni ai taridah do bani tindakan na ibaenni. Sonaha si Elisa mengoyakkan itu jubah. Jadi mengoyakkan jubah bani tradisi ni Perjanjian Lama itu tanda kesedihan, tanda pusok ni uhur. Ai do sanggah ibotohni, ididahni si Elias naik hu nagori atas, Elisa merasa sedih. Lape homa hata-hata ni hasomanni, lang ibotoh ho laho misir ma tuanmu, lang ibotoh ho laho misir ma tuanmu, piga hali ai. Tapi tongah-tongah ni kegelisahan, i tongah-tongah ni pusok ni uhur ni si Elisa, tongah-tongah ni keadaan na ialamini, idah hita sonaha kesetiaan ni si Elisa. Tading ho ijon, nini sanggah i Gilgal sidea, lang dihut do ahu. Ningon hu Betel do ahu, lang dihut do ahu. Ningon hu Jeriko do ahu, nini si Elias, lang dihut do ahu. Ningon hu Jordan do ahu, lang dihut do ahu. Idah hita naha kesetiaanni ai. I tongah-tongah ni memang situasi sahali nari do ihatahon hanami, situasi na memang tidak mengenakkan bani panorang ai, pusokan uhur ia. Tapi kesetiaan ni si Elisa tidak luntur, Bapak Ibu. Kesetiaan ni si Elisa lang moru, lang mandole ia. Tidak mencari jalan pintas age situasi na borat idompakkonni bani panorang ai. Dia tetap setia. Buah ni aha? Bapak Inang, buah kesetiaan ni si Elisa ai ma ibasa hita nongkan na parlobei ibere lompit dua hubani tonduy ni si Elias. Na paduahon, ia mangidah hasangapon ni Naibata. Ihatahon Elisa, anggo boi holi ididah ho ahu naik hu nagori atas, dapotmu ma ai. Nah, na patoluhon, dapotsi ma jubah ni si Elias. Aha do artini ai, Bapak Inang? Artini ai, ai ma, ketika kita setia, ternyata adong do buahni. Ketika kita setia, Bapak Inang, ternyata ada dampak i tongah-tongah ni goluhta on. Bahkan i tongah-tongah ni kuriata ge pasti berdampak betul sekali. Anggo setia hita partonggoan, setia hita marminggu i rumah, setia hita apalagi mangirim, anggo adong sikirimon, banggal ni uhur, persembahan bulanan, galangan. Anggo setia hita berdampak sekali. Tidak hanya gereja kita, bahkan untuk iman kita. Berdampak tumang, Bapak Inang. Teksta on, buahni na parlobei ibere lompit dua. Tonduy. Tonduy bani bahasa Bibelta ge, adong na menarik age. Tonduy ai, ai ma bahasa Inggris spirit, semangat. Spirit itu semangat. Jadi roh itu bahasa Inggris ni spirit, semangat. Bayak ho hita, Bapak Inang, ketika setia hita hape marminggu, setia baca firman, setia berdoa, ibere banta dua lompit semangat. Sehingga Bapak Inang hita haganupan, mari semangat. Semangat jalani hidup. Age pe mungkin songon ialami si Elisa, pusokan uhur, keadaan yang tidak mengizinkan, semangat. Ibere lopih dua semangat. Itu roh. Na paduahon, roh bani bahasa Junani ge, Bapa Inang, ai dinamis, dinamo, anjai ma kata dinamo, kekuatan. Baik kita, Bapa Inang, bani mandalani goluh on, bagi orang-orang yang setia, ternyata Tuhan melipatgandakan kekuatan. Ambilanta minggu na salpu, songon rajawali kita akan terbang tinggi. Tidak akan pernah capek, loja hape halak na martenger ni uhur bani Naibata. Waduh, luar biasa, Bapa Inang. Sehingga mari setialah. Jangan nggak menjadi setia. Nah, halani anggo lang setia bapa, hurang do semangat ni inang. Anggo lang setia homa nasiam inang on, hurang do semangat ni bapa. Hurang do gogo ni bapa on homa, anggo lang setia homa inang. Dan sebaliknya seperti itu, itu dalam kehidupan kita. Beriman juga seperti itu, Bapa Inang. Lopik dua. Lape, anggo laho hita bani buah-buah ni Tonduy ai, na siah ai. Bayangkan, Bapa Inang, bagaimana sukacitanya kita bisa merasakan dua lopit ada buah dengan sembilan rasa. Galatia 5 ayat 22 ai. Waduh, enak sekali. Mantin ma hape goluhta on anggo setia. Sehingga na pertama, Bapa Inang, ase dapotta na lopik dua ai, setialah. Mari berkomitmen mulai sonari, gabe orang-orang setia ma hanami. Mari berkomitmen, baik majelis jemaat, keluarga lepas keluarga, sektor sada, dua, tolu, mari tuliskan i dinding ni rumahta sonari, Tuhan, mulai hari ini kami harus menjadi keluarga yang setia. Ase lopik dua tongon ibere Naibata bannami. Semangat, kekuatan, pakon Tonduy. Waduh, enak sekali ternyata. Sodap tumang. Na paduahon, anggo setia hita, boi ididah hita hasangapon ni Naibata. Kemuliaan Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on. Songon si Elisa na boi mangidah sonaha Tuhan mangalop si Elias bani panorang ai. Kan kerinduanta do on, Bapa Inang. Kita mau lihat hasangapon ai, hasangapon ni Naibata tercurah atas keluarga kita. Hasangapon ni Naibata tercurah atas aha na dong banta on. Artini goluhta on mari mencerminkan sebagai orang-orang yang sudah melihat hasangapon ni Naibata. Marsangap ma Tuhanta ketika kita menjadi orang-orang yang setia. Marsangap ma hita homa haganupan ketika bani pargoluhonta kita selalu menomorsatukan Tuhan, pasangapkon Tuhan i tongah-tongah ni goluhta, halani aha? Domma huidah hasangapon ni Naibata songon si Elisa. Na patoluhon, dapotsi ma jubah ni si Elias. Artini ai aha, Bapa Inang? Hita haganupan jubah, bani parsermonan do huhatahon on, tapi lape hupaganjang, on hupaganjang, ase ganjang. Jubah bani bahasa Ibrani ge, bahasa ni Bibelta on, tapi taruh ganjang, Bang Sekjen agak ganjang do, Bang Sekjen da. Iya. Silakan, silakan. Iya. Jubah atau mantel bani bahasa Bibelta ge itu namanya urim. Terang. Terang. Jadi terang urim bani Bibelta martuduh-tuduh bani Jesus sebagai panondang. Jadi orang-orang yang setia na patoluhon dapotsi ma urim. Dapotsi ma panondang, ai ma Jesus ai bani goluhni. Waduh, enak sekali. Gabe manggoluh ibagas sondang ni Naibata ma hita. Selalu dimanteli oleh Tuhan. Nah, sonaha pe mentelta, ada mantel Tuhan. Nah, kira-kira sonai. Ada mantel Tuhan, na manondangi goluhta, manondangi keluargata, Bapa Inang, manondangi uhurta on marsada-sada, bahkan keluarga kita. Ada urim, anggo setia hita. Jadi, waduh, mangkatahon tarima kasih ma hita hubani Tuhan, bani partonggoanta na mamungkah on, kita dituntut untuk setia, ase marulih hape hita bani jubah na humbani Naibata. Jubah ai adalah urim, urim artinya terang Allah. Nah, tapi syarat dan ketentuan berlaku. Untuk menjadi setia, ase banta ganupan ai na tolu ai nongkan, ningon sirsir hita. Nah, ningon sirsir mangirikkon aha nini sipambobai. Nah, aha nini sipambobai hita, baik i rumah tangga, baik i gareja, bahkan i tongah-tongah ni goluhta on. songon si Elias na mambobai si Elisa. Elisa dia sangat taat mendengarkan, huja pe si Elias bani panorangan dia tidak melawan. Artinya, ase banta haganup angka pe ai, kita juga harus setia, aha na sihol bahenonta, Bapa Inang. Nah, hita sebagai pemimpin, sebagai bapa atau ija pe hita marianan, boi banta na tolu na isobutkan nami ai. Na pertama hape, nah, ningon sirsir hita laho hu Gilgal, hu Betel, hu Jeriko, pakon hu Jordan. Harus siap. Apa artinya itu? Nah, ase banta na tolu na isobutkan nami nongkan, lompit dua, banta semangat, kekuatan, mangidah hasangapon ni Naibata, banta sinar terang Tuhan, panondang ai, harus sirsir ke Betel, sirsir ke Gilgal, sirsir hu Jeriko, sirsir hu Jordan. Artini, Bapa Inang, na pertama, hita on hape ningon sirsir Gilgal. Gilgal ai ma sikolah ianan marlajar para nabi sanggah Perjanjian Lama. Itu Gilgal. Sarupa do ai anggo ibasa hita sonari STT Jakarta nini kan. Nah, terpikir hita kan, oh, itu adalah sekolah teologi. Nah, sarupa ma i panorang ai Gilgal. Gilgal salinari artini sikolah ianan marlajar para nabi, marlajar hata ni Naibata, itu Gilgal. Naha do hita, Bapa Inang, sonari? Nah, untuk bisa sampai ke tahap itu, kita juga harus setia hape ternyata. Untuk apa? Pergi ke Gilgal. Gilgal artinya apa? Marlajar hata ni Naibata. Sebagai bapa, bapa yang setia, jadi pergi ke Gilgal. Ulang lalap Gintal, Gilgal, Gilgal do, lang Gintal. Gilgal. Ai sipata hita on halani Gintal gabe lupa mar-Gilgal. Ai Gilgal kan marlajar hata ni Naibata. Lalap Gintal mar-handphone, Gintal mar-Facebook. Gabe lupa hu Gilgal marlajar hata ni Naibata. Nah, jadi untuk kita setia ya, banta na tolu ai ya, tapi pergilah ke Gilgal, belajar, belajar, belajar. Belajar tentang apa? Marlajar hata ni Naibata. Jangan lupa. Na paduahon ke Betel. Ase banta ondos na tolu ai sebagai orang-orang yang setia hita, sirsir hu Betel, Bapa Inang. Betel artinya rumah Tuhan. Bet, rumah, El itu Tuhan. Rumah Tuhan. Artinya aha? Ada kerinduan ke rumah Tuhan. Age pe bani panorang on kita dibatasi untuk ke rumah Tuhan, tapi mari kita jadikan rumah tanggata on menjadi rumah Tuhan, gareja na etek-etek. Biarkan ini menjadi Betel banta, Bapa Inang. Nah, naha do hita mangkatahon songon ihatahon ni parpsalmen, satu hari lebih baik di pelataran Tuhan daripada 1000 hari di tempat lain. Nah, ulang ibalik. Ulang ibalik. Nah, jadi hape na pertama ke Gilgal, mau belajar firman Tuhan, ke Betel, ada kerinduan untuk marparsaoran pakon Tuhan, menjadikan rumah menjadi Betel, rumah Tuhan, na patoluhon ai ma pergi ke Jeriko. Kita harus juga ikut ke sana ternyata, songon si Elisa ai, ase bani haganupan na ijanjihon hubani. Ke Jeriko. Jeriko itu kota yang sangat harum, halani buei ijai pohon-pohon na memang berbau harum. Jeriko artinya harum, wangi, semerbak. Jadi sebagai orang-orang yang sudah setia, Bapa Inang, kita harus hidup harum, wangi, semerbak. Ase marosuh hasoman. Hidupku harus bisa menjadi Jeriko. Rumah tanggaku harus bisa menjadi Jeriko, harum semerbak bagi semua orang, menjadi teladan bagi semua orang. Nah, lang songon sales na manjual minyak angin ge, adong do sales manjual minyak angin da, tapi ia marbau, halani karingatan mardalani kan, lang ongga ipakei ni minyak angin ni, lang sonai hita. Tapi di mana pun kita harus bisa menjadi Jeriko, harum, wangi, semerbak. Nah, apalagi bau pote kan, bau jengkol homa. Waduh, ini enak do ai da. Na paopatkon ke Jordan. Nah, kita juga harus pergi ke Jordan ternyata. Jordan itu apa artinya? Anggo idah hita peta ge, Bapa Inang, Jordan itu berada di bawah. Nah, itu gambaran kepada kita bahwa orang-orang yang setia, ase bani na tolu ai, harus ke Jordan. Artinya apa? Merendahkan, merendahkan hati. Merendahkan hati. Tidak sombong. Nah, mari sebagai halak na porsaya sonari, mari kita merendahkan hati, Bapak Inang. Dalam Perjanjian Lama, Tuhan selalu memberikan pencobaan untuk membuat bangsa Israel supaya rendah hati, jangan sombong. Bani Perjanjian Lama. Nah, tapi untuk sonari, Yesus mengajar hita untuk belajar rendah hati, melayanilah. Nah, halani ai, hita ganupan, Bapak Inang, anggo sihol banta hape, jubah ai, spirit ai, mari menjadi Kristen yang setia. Juak-juak na setia. Jangan dilupakan bahwa kita harus juga mau dan mampu untuk senantiasa pergi ke Gilgal, ke Betel, Jeriko, dan Jordan. Sehingga kesetiaan tetap semerbak wangi kepada semua orang. Parpudi sahali, Bapak Inang, mari menjadi orang-orang yang setia. Mari menjadi Kuria GKP Cililitan yang setia sampai akhir. Makin setialah, karena kesetiaan kita berbuah manis. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga. Tarima kasih Tuhan bani hata na ijalo hanami bani panorang borngin on. Bani na sihol ipungkah hanami partonggoan nami sektor per sektor i kuriamu GKP Cililitan. Iajari Ham hanami Tuhan untuk bisa berlaku setia bani haganupan gulmi ni pargoluhon nami. Setia i tongah-tongah rumah tangga, tongah-tongah ni parhorjaon nami, tongah-tongah ni kuriamu GKP Cililitan, terlebih setia hu Bamu. Ase totap hanami Tuhan boi pataridahkon sebagai orang-orang yang setia. Sirsir ma hanami marlajar hatamu. Sirsir hanami mengikuti Tuhan hu Gilgal untuk belajar firman, hu Betel untuk mambahen rumah nami menjadi rumah Tuhan. Sirsir hanami homa hu Jeriko Tuhan, mengupayakan ase pargoluhon nami on tetap harum semerbak wangi, gabe galangan nami hu Bamu. Janah tongtong hanami homa laho hu Jordan sebagai tanda kerendahan hati nami. Halani Tuhan ajari Ham hanami haganupan. Pargogohi Ham hanami haganupan kuriamu, na dong sektor 1, 2 pakon 3 on. Ase boi tongon-tongon Tuhan mulai sadari on, berkomitmen hanami, kami akan menjadi pribadi yang setia, keluarga kami akan menjadi keluarga yang setia untuk menuruti haganupan aha parentahmu, harosuhmu i tongah-tongah ni pargoluhon nami. Halani Tuhan bere Ham ma lopik dua bannami semangat, gogoh na mardapot-dapot. Age pe borat na idopkon hanami bani panorang on. Tapi ningon totap do sirsir hanami mangirikkon Ham i tongah-tongah ni pargoluhon nami, ase marhiteihon ni kesetiaan nami Tuhan, boi lambin iahapkon hanami malas ni uhur na mardapot-dapot, na domma ipasirsir Ham bani na porsaya hu Bamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Hasomani Ham hanami haganupan kuriamu, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Atap aha pe Tuhan pergumulan nami bani panorang on, Ham ma na patorsahon, pajorehon in haganupan. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhite tonggo, O Jesus hasomani. O Jesus hasomani hanami haganup, pasada uhur nami ase torang ganup, seng boi dalanon nami sallak na torsa, domma pasoman nami torang age huja. Amen. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan sonari ronsi sadokah ni dokahni. Hatahon hita amen, Bapa Inang. Amen. Ya, Selamat menjadi setia. Ya, na berikut ni, ibere hanami panorang, sebelum ibere hanami panorang bani ketua nami, ketua sektor sada, parlobei hanami mangkatahon terima kasih hubani panditanta, Pandita Juneman Tawar, na domma mangidangi banta borngin on, dob ai homa hubani inang sin rumahku, inang Samas, inang Ringo-Ringo. Domma Samas ne, domma Samas. Anak semai Pordion. Baru pakon terima kasih hubani ketua sektor nami, inang Tua Ratna Dewi Sumbayak, pakon ketua sektor dua, pakon ketua sektor tolu, terima kasih. Pakon hita haganupan, na domma dihut bani partonggoan gabungan sektor sada, dua, pakon tolu. Andohar ma Tuhanta mamasu-masu hita haganupan, mambere semangat songon hata ni Tuhan ai. Jadi tubu ma haporsayaonta ibagas Tuhan. Na berikut ni, ibere hanami panorang tuga-tuga hubani ketua sektor nami, inang Samas, inang Sintua Ratna Dewi Sumbayak. Bere hanami panorang. Ya, terima kasih. Nah, nanti kita bergilir ya, dob pos au, siap-siap nasiam hasomanku pengurus sektor dua, pakon pengurus sektor tolu. Tuga-tuga nami pengurus sektor sada, terlebih nami mangindo maaf ya, alani sesuatu kondisi yang tidak bisa homi partonggoanta. Semoga minggu-minggu berikutnya bisa lebih kita persiapkan. Ai ma humbani nami, terima kasih hubani Bapak Pendeta Juniaman Tawar Saragi, na domma mamboboi hita, hubani hasomanku majelis, dan hubani nasiam na roh, pimpinan haganup, terima kasih, Tuhan memberkati. Ai ma tuga-tuga humbakku. Amin. Lanjut ma hubani pengurus sektor dua. Sektor dua. Sektor dua. Sektor dua, sektor dua, atau na mewakili nasiam, boi ma. Mewakili, Linda, Linda, Linda mewakili. Mana ini? Ise, ham ma, aha. Kak, kakak ini, kakak Sophia. Iya, iya. Baik, Kak. Terima kasih ma bani Tuhan. Domma dear pardalan ni partonggoanta bani borngin on. Partonggoan sektor sada, dua, tolu. Domma tatangar hata na niboban ni pandetata, Juniaman Tawar Saragi. Tongon ma hita na gabe rendah hati bani Tuhan. Anjaha terima kasih bani Bapak Pendeta. Salam sehat ma. Horas ma. Oke, lanjut ma hubani nasiam boto sektor tolu. Ya, horas ma hubanta ganupan. Horas. Horas. Ya, terima kasih domma mardalan torsa partonggoanta bani borngin on. Tapi Tuhan ma hubanta gogoh marhitei Tonduy Na Pansing mangkorjahon hata-Ni ai. Hubani hita sektor tolu, songon ma holi bentuk ni partonggoanta bani 2 minggu na laho roh. Jadi ase boi tene ipardiatei hita, alani on ma pengalaman pertama bentuk ni partonggoanta sistem Zoom meeting. Jadi ase marsibatohan hita. Nuhur nami, hanami sektor tolu ijon, ya, agak minim dope dohot partonggoan, ai nuhurhu bani hasoman majelis sektor tolu, mari kita mangarahkon manise hasomanta bani ari na laho roh. Ini hubani hita na hadir ijon, ase isi hita ma Google Form, ai ma tugas-tugas bani sektor tolu, kurang lebih ini mohon maaf. Terima kasih. Ya, terima kasih, Boto. Jadi, alani ijon do bersama hita pimpinanta, bere hanami panorang bani nasiam, ise nasiam na parlobei, mungkin sekcem sihol mambere hata, dong na ipadas, posiai porhanger. Terima kasih. Panorang ibere hanami. Porhanger, porhanger. Terima kasih hubanta ganupan bani partonggoan perdana sektor sada, dua, tolu. Terima kasih hubani Bapak kita na dob padaskon ambilan banta borngin on. Hita ganupan, salam nami hubanta haganupan. Bani hasirsironta borngin on hadir bani catatan nami, ai ma sektor sada, 11 KK, sektor dua, 11 KK, Waduh. Sektor tolu, lima KK. Bani pengamatan nami, adong tolu KK selama ibadah berlangsung, wajah tidak kelihatan. Domma icatat hanami ijon. Selama ibadah berlangsung, adong tolu KK na lang membuka videoni. Nah, songon na hurang songon ni sonai. Ketika selesai ibadah, baru muncul dia. Mari kita setia, harum, dan rendah hati. Ai ma nongkan inti ni hata ni Naibata bani borngin on. Mari kita setia dalam persekutuan kita. Tidak hanya perlu nama, tetapi mari kita memperlihatkan wajah kita sebagai sarana bersekutu di hadapan Tuhan. Di hadapan jolma pe seng ra hita pataridahkon, apalagi lobei-lobei ni Tuhan. Ai ma pengamatan nami bani borngin on, andohar minggu depan semakin rurame ni hita. Anggo ietong hanami 27 KK. Sektor sada, dua, tolu. Halihon hita ai, anggo bani jumlah nongkan na hadir sekitar 37. Ai ma na setia bani ibadah partonggoan gelombang pertama hari Kamis. Ai ma na ididah hita bani Google on, Zoom meeting on, na ididah hanami ai ma KK ni. Mungkin YouTube ai holi boi pe irekap ai. Nah, marhitehon ni ai sada, katakanlah, maningon adong do kesetiaanta laho mamuji Tuhan Naibata, tarlobih ma bani panorang-panorang sonari. Anggo panorang na masa on lang hita bersekutu semakin intens, apalagi pada masa jaya. Nah, halani ai hita haganupan, mari kita saling mengingatkan, menginformasikan hubani hasomanta. Sektor sada, humbani na 48 KK, 11 ma na hadir. Sektor dua pe sonai homa, 49 KK, 11 ma na hadir. Sektor tolu, 38, lima ma na hadir. Hita haganupan na niargani Tuhanta Naibata, mari kita saling mengingatkan jemaatta, terlebih hita majelis. Boi ma holi hita paingatkon jumatangananta. Contohni, songon hanami sektor sada. Majelis jumatanganan na manjumatangani i kelompokku, ai ma Sintua Jamulianer, Samas Odi, Samas Sehatman. Nah, bani panorang on hadir ganup. Dah. Jadi na i juma ini tugas kami. Adong piga-piga na lang hadir. Na hadir songon jumatanganan nami, pitah sahalak. Tugas nami ma ai. Domma ipaingat hanami nami, tapi songon nakoni ai, itulak do berita. Nah, mase itulak, berarti lang itangar, lang roh be ia. Nah, halani ai pergumulan hubanta haganupan, tapi ulang marnabosan. Sadokah dong panorangta. Sihol holi uhurta, tapi panorangta lang adong be. On do na borit. Amin. Ya. Halani ai hita majelis, mari. Ididah hanami anggo parsektor dua agak lumayan do roh majelis. Boi tong hanami John, Thomas, Sofia, Sintua Linda, Sintua Anton Ramadan, Sintua Lersiman, Sintua Tumbor sekeluarga, Sintua Rosmawati, Sintua Marsinus, keluarga Sintua Ramli Ahmad, Samas Julisa. Ai ma na icatat hanami majelis na i sektor dua. Tepuk tangan untuk sektor dua. Nah, untuk sektor tolu, keluarga Sintua Edi Jansen, Sintua John Jansen Purba, keluarga dua sejai, baru Samas Rayaman, pakon ni Sintua Sarlen. Lainnya ni lang catat hanami. I sektor Marwan, sada, Sonang. Ya lape. Lape. Calon. Calon. Memberikan harum semerbak di sektor sada. Mana kerendahan hati bersekutu memuji dan memuliakan nama Tuhan. Tontu sehat do ai. Halani lang adong ibagas tingting na boritan ia. Sehat do ia. Nah, halani ai hita haganupan, kita berangkat dulu dari majelis. Jangan dulu kita menutup kehadiran jemaat kita, sementara kita dengan majelis pun tidak hadir. Mungkin magigil udah siam mangidah au. Saya nggak apa-apa. Itu demi kebaikan kita ke depan. Hita pamatang jemaat Cililitan tolu kuria. Sektor 1, sektor 2, sektor 3. Besok kita lihat 4, 5, 6. Kita berlomba-lomba memuji dan memuliakan nama Tuhan. Bersekutu. Ai ma pengalaman nami. Jadi lang adong be istilahta, saya takut ke gereja karena COVID. Di rumah aja begini. Saya takut melayani, berkunjung. Di rumah aja begini. Ada alasanta. Mari kita merenung. Ijon do ge hita perlu sebagai jua. Terlebih majelis nami Samas. Songon na iumumkon hanami edukasi tentang hasamason. Perlu ada edukasi tentang hasintuaon. Songon na dob iumumkon hanami dari rapat majelis kita, perlu ada pembekalan. Kami melakukan penilaian. Ija do na pas. Halani ai hita haganupan. Salah satu melatih diri adalah persekutuan. Songon on. Sedangkan menjelang laho penabalan on pe sonon ma kehadiranta. Ya. Mari kita introspeksi. Paima das holi formulir ai hu tongah-tongah ni nasiam. Renungkan kembali. On ma keinginan ni Tuhan Naibata. Songon na hona ai kan dua kali lopit na bere ham kemampuan. Nah, bayangkan nasiam. Dia menginginkan dua kali lipat seperti apa yang dimiliki oleh si Elias. Jangankan dua kali lopit, salopit lah horja ai horja hita 100. Ai ma masukan humben nami, otik agak panjang. Mari kita majelis juma tanganan kita, sisei hita. Minggu usahakan mereka hadir. Terima kasih ma hubanta haganupan, terlebih nasiam pengurus sektor 1, sektor 2, sektor 3 harus solid. Perlu komunikasi satu dengan yang lain. Ya, Sektor 2 harus bangkit. Sektor 3, tidak ada alasan, jarak kami jauh. Agus Theis i Jerman do rumahni. Laho do ia hu tanoh Simalungun, jadikkon rumahni. Bayangkon hita ai. Hita Jabodetabek. Tuhan berikan fasilitas lengkap. Mana kita? Baik bani malas ni uhur, pusok ni uhur. Mari kita berdampak bagi jemaat, berdampak bagi orang lain. Terima kasih ma hubanta haganupan, Tuhan ma tongtong na mambere hajorgiton hubanta, roh yang semakin berdampak bagi jemaat. Terima kasih. Ondos hubani pembawa acara. Ya, terima kasih ma humbani Botol Perhanger. Jadi, sonai ma partonggoanta untuk minggu depan, na mangidangi ai ma han majelis sektor 2. Jadi ase persiapkon nasiam, majelis sektor 2. Ya, terima kasih. Tuhan memberkati. Salam sehat ma hubanta. Salam sehat. Oke. Salam sehat. Salam sehat. Shalom. Salam sehat. Sehat. Mangan ma hita, mangan. Mangan, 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 mangan. Mangan itu, snack, snack. Mangan hita. Ya, mangan, mangan. Mangan. Ya. Domma ipesan kan, domma ipesan. Ulang lupa Google Formasi. Oke, selamat morning. Ya, selamat Makasih ya, sama Stefanus. Makasih. Ke sektor ta mangan do hita. Mangan, mangan sama Ke sektor ta. Ketua sektor mangan do hita. Mangan di rumah ta, mangan. Ai do. Ai do, buka hita lemari ta be. Gakon mesiapkan ketua sektor. Lumayan, Mak. Mangan boto, mangan. Mangan, mangan. Makan, Dek Kris, makan, Dek Kris. Mana bacanya Inang Pandita? Au taboh, taboh, taboh. Inang Pandita mana wajahnya? Ya, anggo si dia sektor 4 kan tahu besok pasti dia. Mangan ma hita, baen ma tonggoin. Ya, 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 ya. Pon. Baen tonggoin, Burhanger. Tonggo. Ise mambaen tonggo? Burhanger. Burhanger. Halo. Ben Hur, Ben Hur. Tonggo mangan Ben Hur. Tonggo masing-masing ma hita. Ai bukan ai, Pak. Ulang sek jemai ma. Masing-masing. Bereh kita. Oh, mangan iya. Dek Kris, Dek Kris, tonggo makan. Minum oke. Makan di dunia, mangan dia. Sekjen. Oke. Leh ma udah. Lang be bersa be sekjen. Coba mangan ya, coba mangan ya. Udah, bisa leave. Pamit tene, pamit. Terima kasih, Bapak. Pamit ya. Terima kasih, Bani. Ya, terima kasih. Dadah. Horas ma, horas. Ya, horas, horas. Dah. Dadah, Burhanger.